เดี๋ยวขอเช็คชื่อพี่วิมลไม่มาแล้ววันนี้พี่ตูนมาแทนพี่รักโอเคเขามาถึงยังคะกระแตเหมือนเมื่อกี้มาแล้วป่ะฝนเทียมโอเคช่วยตามฝนเทียมพี่มุกตามแล้วใช่ไหมคะพี่ปุ้ยมาแล้วพี่เมธมาแล้วพี่บีมาแล้วพี่นุชออกมาแล้วพี่โอมาแล้วพี่เองช่วยตามบัญชีหน่อยค่ะพี่โบมาแล้วฝ้ายไม่มาโมไม่มาพี่จอยไม่มาวันนี้พี่กุ้งพี่เมย์เมื่อกี้ไปตามทั้งทีมตามพี่กุ้งได้ป่ะพี่มุกช่วยตามพี่กุ้งมีค่ะมีบุ๋มใครช่วยตามบุ๋มบิ่มได้ไหมคะพี่มุกไปตามบุ๋มบิ่มเลยนะเกดมาแล้วหนุ่ยพี่หลงโทรตามพี่เองแล้วเขาให้ใครเข้าแทนอ่ะเขาบอกเขาแจ้งพี่จอยนะคะไปแล้วก็คือแบบพี่วิมลเขาบอกเขาไม่มาวิมลกับจอยไปเขาบอกแล้วเขาไม่มาแล้วก็เอางั้นหมายความว่าเขาแจ้งทางพี่จอยพี่วิมลไว้อะค่ะไม่เป็นไรค่ะแล้วใครเข้าในส่วนของเขาบอกว่าไม่ได้มีคนเตรียมไว้ของเขาอะค่ะไปถามว่าได้แจ้งไว้แล้วก็มีผู้แทนเข้าที่ผลโอเคสิบน่าจะเป็นสิบพี่ซิมใช่ไหมว่าใช่ไหมคะว่าได้ตามค่ะเดี๋ยวพี่เอนั่งอันนึงได้นั่งพี่เอนั่งอันนึงโอเคมาเริ่มเลยนะโอเคเดี๋ยวขออนุญาตเริ่มเลยนะดีนะ you start ready to difference you อรุณสวัสดิ์ค่ะทุกคนมานั่งกับพี่หนุ่มแบบว่าพี่เป็นตัวสำคัญมากโอเควันนี้เราจะคุยเรื่องที่สำคัญมากนะคะคือการสร้างคอนแทคกับเรื่องการจัดการกับฐานข้อมูลของลูกค้าที่เราเรียกว่า customer นะคะจะเป็นเซสชันทั้งวันเลยเนาะเต็มวันแล้วก็เดี๋ยวผู้สอนของเราวันนี้นะคะเดี๋ยวขอแนะนำนะคะชื่อคุณรีน่าค่ะค่ะคุณรีน่าก็บินมาจากที่แคนาดามาสอนพวกเราเลยนะคะโอเคก็พร้อมไหมโอเคแล้วก็เดี๋ยวบางคนอาจจะยังไม่ได้เข้าเซสชันก่อนอันนี้ก็เลยอยากจะขอเปิดอีกรอบหนึ่งนะคะคือเดี๋ยวบนกระดานนี้เราจะมีเขียนagenda ของวันนี้แต่ว่าจริงๆคือเดี๋ยวจะมีเขียน agenda รายละเอียดลงหน้าตรงนี้ให้แล้วก็ตรงกระดาษข้างหลังค่ะมันจะเห็นว่ากระดาษมีกระดาษ3ใบใช่ไหมคะค่ะด้านซ้ายสุดคือถ้าเกิดว่าเรามีคำถามเพราะเนื่องจากว่าบางครั้งเวลามันจำกัดเราไม่สามารถถามทุกคำถามได้ถ้าใครอยากฝากคำถามที่จะให้เดี๋ยวทีมโปรเจกต์จะเป็นคนช่วยถามเขาต่อหลังจากจบเซสชันนะคะก็คือไปเขียนบนนั้นแล้วก็ช่องตรงกลางคือจากที่อบรมไปรู้สึกว่ามันไม่มีสิ่งที่เราอยากให้มันทำได้นะคะก็ขอให้เขียนตรงกราฟที่2ส่วนแผนที่3คือการบ้านหมายถึงว่าระหว่างที่เราคุยกันมันจะมีสิ่งที่เราต้องไปทำต่อเราก็จะเขียนตรงการบ้านตรงนี้โอเคค่ะ
You will please understand. Yes. Okay. สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับ Yes. ฉันชื่อรีนาค่ะ That's it ตบมือหน่อยค่ะ Tomorrow I will know more เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเรียนคำเพิ่ม Okay so we will be talking about contacts in Kanta is that how you say K&K? We just say K. Okay in K&K everything starts with a contact วันนี้เราจะเรียนรู้เรื่อง contact ค่ะ ในระบบของ KNK เนี่ยทุกอย่างจะเริ่มต้นจาก contact So for this morning, our objectives are to gain an understanding of the different types of contact in K&K. วันนี้เราจะมาเรียนรู้ว่าเข้าใจประเภทของ contact ต่างๆในระบบของ KNK And then we will introduce you to the different elements that we need for a contact record in K&K. แล้วก็จะมาเล่าให้เราฟังว่าการสร้าง contact หนึ่งชื่อเนี่ยมันต้องมีองค์ประกอบอะไรบ้าง And if we have enough time, then we will practice how to create different types of contacts. และถ้าเรามีเวลาเราก็จะลองสร้าง contact หลายๆชนิดกัน Like whole day. I know sometimes I think so. Okay, so as I said before, the core or the main data that we have for people is called contacts. ฐานข้อมูลใน KNK อะค่ะสำหรับทุกๆคนที่เราต้องมีการติดต่อด้วยนะคะเราจะเรียกคำว่า contact So we have 3 types. เรามี contact 3 ประเภท So we have company is the first type. อันแรกเจนขอทับศัพท์ไปก่อนนะ company หรือว่าบริษัท For example, you have Asia Books. เช่น Asia Book And then a person working for Asia Books is called a contact person. และคนที่ทำงานที่บริษัท Asia Book เราจะเรียกใช้คำว่า contact person คือผู้ติดต่อ So for example, Charini Wong. เช่นคุณจารินีพิวงศ์ And she's a real person. Does anybody know Charini Wong? มีใครรู้จักคุณจารินีพิวงศ์ไหมคะเพราะว่าเขาเอามาจากฐานข้อมูลเราจริงๆ มีบ้างโอเค no No? พี่ปุ้ยรู้จักเปล่า So when Charini Wong's orders for Asia Books, เมื่อคุณจารินีสั่งของให้ Asia Book she will use the contact and the account of Asia Books. เขาจะเรียกว่าเป็นก็เหมือนกับว่าเป็นการสั่งจาก Asia Book But if Charini wants to buy a book for herself, แต่ถ้าจารินีอยากจะสั่งของให้ตัวเอง then you have another contact for her. It's called a person contact. ก็จะเรียกว่าจะเป็นกรณีที่ว่าเขาเป็นcontact ประเภท person หรือว่าเป็นบุคคล So the details for Charini Wong in contact person will be the same as the company Asia Books. Phone number, address. ข้อมูลของคุณจารินีพิวงศ์ในส่วนที่เป็น contact person นะคะจะเป็นข้อมูลเดียวกันกับ Asia Book แบบเบอร์โทรศัพท์ที่อยู่พวกนี้ But if Charini is ordering for herself, then she will use her own address, her own phone number, her own email. แต่ว่าคุณจารินีในฐานะที่ว่าถ้าเขาสั่งสินค้าที่เป็นของส่วนตัวเขาเองเขาจะเป็น person แล้วเขาก็จะมีข้อมูลเบอร์โทรศัพท์ที่อยู่ที่เป็นของส่วนตัวของเขา Okay, next slide. So the difference is, ถ้าเกิดว่าใครมีคำถามก็คือสามารถถามได้เลยนะคะ the company and the person, you can create customer accounts. ป
ประเภทลูกค้าที่คือประเภท contact company และ person เราสามารถสร้างข้อมูลพวกนี้ให้เป็นลูกค้าได้ So company and person type have a customer account. You can place orders, do returns, and everything that a customer can do with NAV books. และเมื่อเราสร้างให้เขาเป็นลูกค้าแล้วซึ่งคำของ KNK จะเรียกว่า customer นะคะเขาก็จะสามารถสั่งซื้อหรือคืนของเหมือนเป็นลูกค้าคนหนึ่งได้ The contact person does not have a customer account. คนที่เป็น contact person ไม่สามารถสร้างให้เป็น customer หรือลูกค้าได้ When a contact person is ordering, the account is always linked to company account. ทุกครั้งที่ contact person สั่งสินค้ามันจะต้องถูกสั่งจาก company ของเขาที่เขาทำงานด้วยเท่านั้น So other types of contacts that you might have in K&K could be your authors, your vendors, and contact อื่นๆที่นอกจากการเป็นลูกค้าค่ะก็คืออาจจะเป็นนักเขียนหรือว่า supplier ที่เราใช้คำว่า vendor and also so your sales leads, your prospects, they start as a contact. หรือเขาใช้คำว่า sales lead คือหมายถึงว่าคนที่เราไปติดต่อด้วยเพื่อเสนอขายของแต่ว่ายังไม่ได้เป็นลูกค้าค่ะคนที่เราคิดว่าเฮ้ยเขาน่าจะเป็นลูกค้าเราได้คือ sales lead ก็จะเป็น contact ได้ So for sales leads, you first enter them in the system as a contact, then they haven't ordered yet, so they don't have an account yet, just a contact record. เพราะฉะนั้นคือเมื่อเรามี sales lead คนใหม่อะค่ะเขาจะถูกสร้างเป็น contact นะคะเขาก็จะเป็น contact person ของบริษัทนั้นๆและเขาจะยังไม่ได้มีบัญชี customer เพราะว่าเขายังไม่ได้สั่งของ So a contact person you cannot use to create an account, and you cannot create them as a customer or a vendor. So just the company and the person type, you can create them as vendors and customers. เพราะฉะนั้นคือทวนอีกครั้งว่า contact person นะคะก็ไม่สามารถเป็นลูกค้าได้เพราะว่าคนที่เป็นลูกค้าคือบริษัทและอย่างแบบเดียวกันก็คือ vendor contact person ของ vendor เนี้ยไม่สามารถเป็นลูกค้าเราได้คนที่เป็นลูกค้าเราคือบริษัทของ contact person คนนั้น Are there any questions? มีคำถามไหมคะ ก็contact person เนี่ยเขาสั่งซื้อหนังสือในบุ๊กแต่โดยใช้ที่อยู่ของบริษัทและ if aแบบสั่งให้ตัวเองเหรอคะ if a contact person wants to order for himself can he order from the contact person So you create a person contact, and then the person contact will have a customer account. คือจากฐานข้อมูล custom contact person นะคะเราสามารถสร้างให้เขาเป็นลูกค้าได้แต่เหมือนกับแล้วเขาก็จะมีอีก account หนึ่ง คือถ้าเกิดว่า contact person สมมติว่าพี่ศรีนวลเป็นพนักงานCNถ้าเกิดน้องชื่อพี่ศรีนวลอยู่ภายใต้คำว่า contact person หากพี่ศรีนวลซื้อระบบจะคิดว่าพี่ศรีนวลซื้อในนามCN คนจ่ายตังค์ต้องเป็นCN แต่ถ้าพี่ศรีนวลต้องการซื้อในฐานะเป็นแม่คนหนึ่งซื้อส่วนตัวเราต้องมาโอนข้อมูลเขาให้จาก contact person สร้างซ้ำให้กลายเป็น contact เฉยๆก่อนแล้วเมื่อนั้นเขาจะถึงกลายเป็น customer ได้ เหมือนกับว่าเราไม่ต้องคีย์ซ้ำอ่ะ Ria, and her question is that once we have moved the contact person to be a contact, then customer, can she have the shipping address as the company? Yeah, so first you create the company, and then you create the contact persons under the company. So that's one type or one scenario. And then you can also create the contact person and then link them to a company. So there's No, it's another question. Okay. For example, like a company's employee who is also a mother wants to order for herself. So okay. we copy her
be a contact and customer, right? So it's separate. So it's an individual Yes. customer. But she wants us to ship the products to her company address. That's fine. You can, right, during order entry, you can change the address. Okay, but she's still just an individual customer. So She's both. so it depends if you want so in that case, her account is under her name, right? Because she wants to pay for it. Yeah. Then the address, you just override.โอเค ก็ในกรณีนี้ถ้าพี่สีนวลอยากซื้อส่วนตัวและให้ส่งของไปที่ CX ก็ได้เช่นกัน แต่ว่าหมายเลขบัญชีที่ผูกติดกับของพี่สีนวลก็ต้องเป็นเลขบัญชีส่วนตัวคือความจริงแล้วว่าเราจะใส่ที่อยู่บ้านพี่สีนวลไปแต่ถ้าเกิดว่าพี่เขาบอกว่าเฮ้ยครับเฉพาะครั้งนี้ส่งไปที่ออฟฟิศพี่หน่อย เราก็ต้องมาแก้แมนนวลลงไป คือเราแก้เมนตอนเหมือนตรงลงเซลล์ออเดอร์หรอหรือว่าตรงเหมือนตรงชิปทัวร์ค่ะเหมือนตอนที่ต้องมากรอกว่าจะส่งให้ที่อยู่อะไรอ่ะเราต้องมาแก้ตรงนั้นได้ So the purchasing manager she's also today so she's also listening how to create Okay, so let me just catch up. So the contact can also be non-books employees and like freelance editors. Yes. Yeah, we will have a slide for that too. Okay, so, oops. So for example, Charini Wong. So you have Charini Wong as a contact. Maybe Charini Wong has two companies. So she's working, say, for Asia Books, and she's also working for Bangkok Patana School. คือเขาอยากจะโชว์ให้ดูถึงการเชื่อมโยงนะคะคือยกตัวอย่างว่าคุณจานิวงศ์เนี่ยเป็น person แล้วเขาก็สมมติว่าเขาทำงานที่2บริษัทด้านซ้ายคือทำงานกับเอเชียบุ๊กด้านขวาคือทำงานกับโรงเรียนบางกอกพัฒนา So Asia Books will have a contact record in K&K. Bangkok Patana has a contact record in K&K. และทั้ง2บริษัทก็มี contact มีบัญชีกับนานีบุ๊กซึ่งสร้างเป็นคอมพานีทั้ง2อัน So you will create a contact record for Charini Wong as marketing manager of Asia Books. เราก็จะมาสร้างaccount ของคุณจานิวงศ์ว่าเป็น contact person ของ Asia Book And then you will also create another contact record for Charini under Bangkok Patana School. แล้วเราก็จะมาสร้างอีก contact person ว่าคุณจานิวงศ์เนี่ยเป็นอีก contact person ของโรงเรียนบางกอกพัฒนา And then Charini has her own contact record that's a type person. แล้วคุณจารินีก็มีบัญชีของตัวเองที่เป็นส่วนตัวที่เป็นของ person So 1, 2, 3, 4, 5 contact records in K&K. ซึ่งแปลว่าเราจะต้องมีการสร้าง contact 5 contact So Charini can order under Asia Books, จารินีก็สั่งในนาม Asia Book ก็ได้ or she can order under Bangkok Patana, หรือสั่งจากในนามบางกอกพัฒนาก็ได้ or she can order for her own personal, หรือ for herself. สั่งส่วนตัวก็ได้ Does that make sense? ได้ไหมคะโอเค So Nani Books in K&K will also have a contact record. พนักงานในบุ๊กก็จะมี contact เป็น contact ใน K&K เหมือนกัน And then everybody will be created as employees in K&K. แล้วทุกคนก็จะถูกสร้างว่าเป็นเขาใช้คำว่า employee หมายถึงว่าเป็นพนักงานของบริษัทนานีบุ๊กใน K&K So everybody will have a contact record as well. So Nani Books
and then all the employees have contact records. คือเราต้องสร้างบริษัทนามีบุ๊กเป็นคอมพานีแล้วทุกคนก็จะเหมือนกับเป็น contact person ของบริษัทนามีบุ๊ก Okay, so quick quiz. มีการทดสอบ What will be the contact type of NANMI books? นานมีบุ๊กนั่นคือบริษัทนานมีบุ๊กจะเป็นใช้ประเภท contact อะไรคะ เย้ How do you say yay in Thai? เย้ Okay, and then Jane will be a contact person. And if Jane wanted to order under her own account, then she has a person type of contact. So contact person. Sometimes it can be a little confusing, but if we know it right from the start, then it'll help us. โอเคทุกคนพอเห็นภาพไหมคะคือเขาบอกว่ามันอาจจะแบบงงๆนิดนึงแต่ว่าถ้าเราแบบพอเข้าใจอ่ะคือหลังจากนี้เราก็จะเก็ตแบบอย่างรวดเร็วพี่เอเข้าใจแล้วโอเค Any more questions? มีคำถามไหมคะอะไรนะมีมากอ๋อโอเคเนาะ Okay, good. ขอบคุณค่ะ thank you Rina, if our translator, our book translator is a person, Mhm. but she has her own company. Okay, So that like the payment that we give to her goes to her company and not to her as a person. She would be a contact person, right? she would be, you would set up a company type of contact for her and then create a customer account for that company. And then she can be a contact person under that company. คือในกรณีที่เป็นนักแปลสมมตินะคะหรือว่าคนอื่นก็ได้นะคือหมายถึงว่าเขานักแปลแล้วเขามีแต่ว่าเขาเปิดบริษัทด้วยใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นคือเราต้องสร้างเป็นชื่อบริษัทของนักแปลคนนั้นก่อนแล้วนักแปลคนนั้นนะถึงแม้ว่าในบริษัทมีคนเดียวอ่ะเขาก็จะเป็น contact person ของบริษัทนั้น So maybe like your authors, your vendors would be company type. Obviously your customers that are companies are company type. But then your NANMI Books family members, they can be set up as type person. ก็คือถ้าอยากเป็นแบบบริษัทเราตั้งเป็น company ใช่ไหมคะแต่สมมติถ้าเป็นลูกค้าสมาชิกนั้นมี book family book club ก็เราก็ตั้งเป็น person เพราะมันไม่ได้มีบริษัท including like freelance editors and they don't have a company, they're just individual, it's a contact, it's a person. You can, so person and company, they're the same because for functionality, you can create a customer account. So NANMI Books, you can decide what would be the standard, like what would be the rules to say this will be a company contact or a person contact. คือการถ้ามองง่ายๆก็เหมือนกับว่า company กับ person นะคะจริงๆการใช้งานมันเหมือนกันเพราะว่าทั้งสอง type เนี้ยสามารถสร้างให้การมาเป็นลูกค้าได้ใช่ไหมคะแล้วก็เมื่อกี้เจนถามเขาว่าเช่นอย่าง freelance editor หรือว่า freelance part time หรือใครก็ตามแบบที่เราจ้างแบบชั่วคราวแล้วเขาไม่ได้มีบริษัทอะเราต้องสร้างยังไงก็คือว่าเราก็สร้างเขาว่าเป็นประเภท contact ที่เป็น person ไปเลย Okay. So now we will go to the system. Everybody has seen the K&K system? Yes. So each person will have a role center. So depending on your job, you will have a specific homepage. So it could be different for, let's say, customer service or editorial. โอเคทุกคนล็อกอินแล้วยังคะแล้วก็ช่วยเช็คว่าเราต้องอยู่ในบริษัทที่ชื่อว่า training setup นะคะได้เช็คยังเปิดทุกคนอยู่ training setup ไหมคะ sorry I will just ตรงมุมซ้ายด้านล่างนี้ค่ะเห็นไหมคะมันต้องขึ้นคำว่า training setup ถ้าไม่ใช่ training setup วิธีการเปลี่ยนบริษัทนะคะให้กดไปที่ปุ่ม
ลูกศรขวามุมซ้ายที่ชี้ลงเห็นไหมคะกดตรงเมนูนั้นเลยค่ะแล้วมันจะให้ขึ้นว่า select company เห็นไหมคะเลือก select company กดเลยแล้วมันจะมี list รายชื่อบริษัทให้เลือกว่า trading setup แล้วกดโอเคแล้วเหมือนมันอาจต้อง restart มันจะ restart อีกเลยแล้วก็เราอีกรอบหนึ่งนะคะมันจะเหมือนกับ restart auto คือถ้าเกิดใครไม่รีสตาร์ทก็ไม่เป็นไรครับแต่ถ้าเกิดใครที่รีสตาร์ทก็เรากินเข้าไปใหม่ โอเคแล้วก็เมื่อกี้เขาพูดถึงว่าคือหลักเดี๋ยวต่อไปคือเราจะต้องคล้ายๆกับเซตว่า user ของแต่ละคนอ่ะเราจะมี role role หมายถึงว่าเรามีบทบาทหน้าที่ที่แตกต่างกันใช่ไหมคะบางคนอยู่ฝ่ายบก.บางคนอยู่ฝ่ายบัญชีบางคนอยู่ฝ่ายขายเพราะฉะนั้นเดี๋ยวพอเราต้องมีการเซตว่าถ้าเป็นบัญชีหน้าจอเนี้ยกับเมนูอาจจะเห็นเป็นแบบนึงถ้าเป็นฝ่ายขายเมนูก็จะเป็นอีกแบบนึงคือเพราะว่าเราอาจจะใช้เมนูไม่เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นหน้าตาของแต่ละคนอาจจะไม่ได้เหมือนกันเป๊ะก็ไม่ต้องกังวล and if they can like they can try to follow Yeah, they. นะคะแล้วก็ระหว่างที่เขาสอนนะคะถ้าเกิดว่าใครสามารถก็คือสามารถทำตามคลิกตามเขาไปได้เลยด้วยนะคะใครที่มองหน้าจอไม่เห็นก็พยายามมาอยู่ใกล้ๆเพื่อนนะจะได้เห็นหน้าจอด้วย Okay, so what will center things we didn't set up anything yet okay. So yours might be different. Do you have? Can you see contacts ของทุกคนมีเมนู contact ไหมคะด้านซ้ายมือ yes Huh? All right. So let's just. You can กดเข้า click. ไปเลยค่ะ And then this will display the contacts list. และหน้านี้ก็จะโชว์ contact ทั้งหมดในระบบ Okay, so don't follow me yet. I will just look for a contact and show you something first. เดี๋ยวทุกคนอย่าเพิ่งทำตามนะคะเดี๋ยวให้ดูเขาก่อน ทุกคนจำวิธีการกรองได้เนาะที่คุณเก่งสอนเมื่ออาทิตย์ที่แล้วตรงฟิลเตอร์ตรงนั้นนะคะวิธีการกรอง So here I'm putting in my search, so I'm looking for Asia books, ก็จะหา Asia Book but I'm not using the number. This is their contact number. I'm gonna be using the name, ก็คือเราจะกรองด้วยชื่อคือ name and then I'm just gonna hit enter, and then Asia books will come up. ชื่อ Asia Book ก็จะขึ้นมาเลย So because I have Asia books already created, I will just click either view or edit. อันนี้เป็น contact ที่ถูกสร้างไว้แล้วนะคะพอเราจะดูข้อมูลน่ะเราสามารถกด edit หรือ view ก็ได้ถ้า edit จะสามารถแก้ไขได้ถ้า view จะดูได้อย่างเดียว So view, you'll just inquire, you won't be able to change. And edit is when you will be able to change or update the data. แล้วก็กดไปที่ edit เลยค่ะ Okay. So this is what we call the contact card. พอเปิดมาหน้านี้เราจะเรียกว่า contact card So we have contact card, vendor card, customer card in the system. เพราะฉะนั้นในระบบก็จะมี contact card customer card vendor card ที่จะบอกรายละเอียดของ contact คนนั้น Yeah, and even for your order, it will be called a card. So all the master data in the system, they have cards. โอเคนั่นคือเหมือนกับฐานข้อมูลแต่ละชนิดในระบบอะค่ะทุกอย่างจะเรียกว่าการ์ดเหมือนที่วันก่อนเราเรียนเรื่อง event card project card จำได้ไหมคะก็จะเหมือนกันใช้คำว่าการ์ด And then I'll just show you where the contact type is, just to follow from our slide. So you can see here contact type. And then this is the company. It's a drop down. พอเรากดตรงนี้นะคะมันก็จะมี drop down เมนูขึ้นมา3อันเป็น3รายการ So then you see you have the 3 types: company, contact person, and person. ก็จะเห็น3รายการที่จากสไลด์เมื่อกี้ที่เขาเล่าให้ฟังและ
เราไม่สามารถเพิ่มได้แล้วมันจะมีแค่3อันนี้เท่านั้น So when you create a new contact card, so if you have a new contact, the system will default to company. เมื่อเราสร้าง contact card ใหม่ระบบมันจะอัตโนมัติตั้งว่า company Okay. Any questions so far? เพราะฉะนั้นเราต้องมาแก้เองนะคะเราต้องคอยตรวจว่าจริงๆแล้ว contact เนี้ยมันเป็นประเภทอะไรแล้วก็มาแก้ระบบเป็น default company แล้วถ้าคนนั้นเป็น contact person เราต้องมาเลือกเองโรงเรียนก็จะเป็น company แล้วอาจารย์หรือผอที่เราติดต่อด้วยเจ้าของโรงเรียนนั้นก็จะเป็น contact person Yeah, so she asked like, what about the name of the school? So it will be company, right? So I said yes. So I said, so the teacher in that company will be, and they said contact person. Yes, I think you got it. เขาเข้าใจแล้ว We can have a look. So on the card, we'll just review the cards usually have sections and we call them fast tabs. ในการ์ดนะคะมันจะมีหลายๆส่วนนะคะจะเป็นเมนูแต่ละแถบที่เป็นสีเทาๆแถบพวกนี้เรียกว่า fast tab So here you have general fast tab, communication, communications, foreign trade, contact persons, and social relations, profile questionnaire, interaction log. ก็ตามที่เขาพูดเลยค่ะ So right now the fast tabs are collapsed, and then if you click on the arrow, it will. พอเราคลิกที่ลูกศรด้านขวามือ fast tab มันก็จะขยายออก So here you can see that for company Asia Books, you'll see Charini Piwong as a contact person. แล้วก็ภายใต้company Asia Book ค่ะพอเรากดไปที่แท็บ contact person เราก็จะเห็นว่าจารินีพิวงศ์คนเนี้ยก็เป็น contact person ของบริษัทนี้ So in the general section, and so you have details for Asia Books, and then communication will show you the address, the phone number, website, email address. ถ้า fast tab communication จะเป็นพวกข้อมูลติดต่อทั้งหลาย And then sometimes not all the fields are shown, so you have to click show more fields. แล้วบางครั้งคือหน้าจอมันไม่พอเราต้องกดคำว่า show more field ซึ่งคืออยู่ตรงมุมขวาด้านล่างนะคะเพื่อให้เห็นทุกช่องที่ต้องกรอก So here you can see country, correspondence type, language code. คนนี้ก็จะเห็นประเทศแล้วก็ correspondent type หมายถึงว่าลูกค้าคนนี้ชอบให้เราติดต่อทางด้านไหนติดต่อทางอีเมลหรืออะไรพวกนี้ค่ะ So I'll just expand again. So this one is called communication, and then this one is called communications with an S. คือ2แท็บจะคล้ายกันมากต่างกันแค่ S 1ตัว So here you have the different ways that you can communicate to the contact. ของแท็บ communications นะคะก็คือจะเป็นวิธีการต่างๆที่เราสามารถติดต่อกับ contact นี้ได้ So you can put in email, fax, all their phone numbers here. ทั้งอีเมลทั้งโทรศัพท์มือถือโทรศัพท์บ้าน And then for each type, so if say we have the telephone number, sorry. สำหรับการติดต่อแต่ละประเภทนะคะเช่นโทรศัพท์เทเลโฟน So you can check primary, and then it will appear up here. ถ้าเกิดเรากดคลิกตรงติ๊กช่อง primary ซึ่งเหมือนกับเป็นถ้าเป็นเบอร์ติดต่อหลักนะคะมันก็จะมาโชว์ที่ช่อง phone number ตรงนี้ So this is a case that if they have many telephone numbers. Mhm. Okay.
คือสมมติว่าถ้าคอนแทคคนนี้มีเบอร์โทรศัพท์หลายเบอร์2 เบอร์อย่างเงี้ยเราก็ต้องเลือก primary อันหนึ่งเพื่อมันก็จะออโต้มาโชว์ที่อันนี้ So it's the same for the mobile, and then for the fax. ก็เหมือนกับวิธีการติดต่ออื่นๆทั้งอีเมลทั้งแฟกซ์ทั้งเบอร์มือถือ Okay, so we're just having a quick look at the different parts of the contact card, and we will discuss them in detail and also try to create a contact so you can actually practice. So foreign trade, you know, you have, I think you're just gonna be using bot for now, right, for everybody? foreign trade คือ there สกุลเงินนะคะ is one team who sells to Foreign. Asian countries. Okay. But when they wire the money to Thailand, we compare it with Thai baht. For example, it's a Taiwanese company. Should we put like Taiwanese dollars here? So do they pay you in Taiwanese dollars? พี่หลุยกับพี่เองคะเวลาจ้างที่ไต้หวันนะเขาจ่ายตังค์เรามาเขาจ่ายเป็น Taiwanese dollar หรือว่าเป็นจ่ายเป็นดอลลาร์แต่เป็นคนละเบอร์เป็นบาท So they pay in Taiwanese dollar, but when we convert to Thai Okay, so we will still be back in the system. โอเคเพราะฉะนั้นในกรณีนี้ก็อยากให้บุ๊กเป็นบาทหรือว่าเวลาสำนักพิมพ์มาเลซื้อลิขสิทธิ์ที่โบเราเสนอเป็นดอลลาร์แต่เขาจ่ายมาเป็นยอดบาทเราก็จะเขียนเป็นบาท คือเรื่องนี้เหมือนมันมีเคยคุยตอนอินเทอร์วิวว่าเราจะลงเป็นบาทแต่ว่าตรงเหมือนกับแผนกบัญชีต้องให้กับมีหมายเหตุว่าบาทสมมติ 1,000 บาทจริงๆแล้วมันคือสมมติ30 US อะไรประมาณเนี้ยเพื่อให้จำได้ And there is VAT in Thailand, right? yes Okay, so do the customers have registration number? ลูกค้ามีหมายเลขประจำตัวผู้เสียภาษีไหมคะ yes means yes Okay, so we will keep this. So just for the setup too, if there are fields or if there are tabs that is not applicable to NANMI, we can customize and take them out. สำหรับแต่ละฟิลคือแต่ละช่องที่ต้องกรอกอะค่ะถ้ามันมีช่องไหนที่บริษัทนามิบุ๊กคงไม่ได้ใช้อะที่มันไม่เกี่ยวข้องกับบริษัทเราจริงๆเราสามารถ customize เอาออกได้ It's not programming, just setup. ซึ่งมันไม่ต้องเขียนโปรแกรมนะมันเป็นแค่การทำตั้งเซตอัพซึ่งพวกเราคนธรรมดาก็สามารถทำได้ แต่ไม่ต้องเป็นโปรแกรมเมอร์ Alright, so social relations, let's just have a look there. So social relations, you can connect a contact to another contact, but socially. So for example, Jane is my neighbor. I can put in there that she's my neighbor. แท็บ social relation นอกจากไม่เรียกเป็นตัวผู้เสียภาษีแล้วด้วยมันจะต้องมีระบุว่าเป็นสำนักงานใหญ่เป็นสาขา ว่าที่อยู่นี้เป็น ที่อยู่ของเวนเดอร์หรือที่อยู่ของ customer okay. So a question about like we want to be able to have many addresses within the company. Like maybe like we have the address for the main branch and then like the branch of the bookstore or something like that. So this is for their shipping address for the company. They have lots of shipping addresses. อันนี้คือสำหรับบริษัทที่อาจจะมี shipping address คือที่อยู่ในการจัดส่งมากกว่า1ใช่ไหมคะ อย่างสมมติอย่างเราอย่างเงี้ยอย่างในรูปแอสเซทเรามีตัวสาขาที่64ตัวสาขาที่บางบ่อแล้ว This may not be shipping addresses, but there are just different addresses we want to store. Sure. We want to set the headquarters address to be the main one. Okay. Yeah. So we have a
we have a spot. We'll see later where we can enter that. ทำได้เดี๋ยวจะสอนทีหลัง Okay, so social relations. I will translate Oh, because I yeah. didn't translate โอเคตรงแถบ social relation นะคะก็คือหมาย relation แปลว่าความสัมพันธ์นะคะ social คือหมายถึงว่าแบบคล้ายๆการเข้าสังคมอะไรประมาณเนี้ยคือเราสามารถเชื่อมโยงความสัมพันธ์ระหว่าง2 contact ได้ เช่นเจนเป็นเพื่อนบ้านของคุณรีน่าแต่ว่าเราต้องมาตั้งว่าเราต้องการที่จะให้มันมีความสัมพันธ์อะไรบ้าง เช่นคนนี้เป็นพี่น้องของคนนั้นคนนี้เป็นแม่ของคนนั้นประมาณเนี้ยค่ะ Yeah, so our example here, Chermini or Asia Books, is a neighbor of Kanuta City Bible. ก็คือยกตัวอย่างว่าคนที่ชื่อคณัฐาเนี่ยค่ะเป็นเพื่อนบ้านของคุณเอเชียบุ๊ก ของคุณชารินี ของคุณเอเชียบุ๊กแต่ตัวอย่างอาจจะแบบไม่ได้ดีมากแต่ว่าเพราะว่าอันนี้เรากำลังพูดถึงคอนแทคของเอเชียบุ๊กแต่ไม่ใช่ของคุณจารินีถูกไหมคะนั่นคือเขาคนเนี้ยเป็นเนเบอร์ของเอเชียบุ๊ก So when I added this, I went to the ribbon here. คือเมื่อกี้การสร้างก็คือมาที่แถบเมนูข้างบนเรียกว่า ribbon นะคะเขาก็ไปตรง ribbon แล้วก็กดคำว่า social relation So in our workshop, you said you will be using this. Yes. Okay, so in the setup, we will have the different types that you need to, that you would like to use. เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราต้องมาเซตอัพว่าเราต้องการที่จะมีรายการความสัมพันธ์อะไรบ้างอะค่ะอย่างที่บอกว่าเป็นเพื่อนบ้านเป็นแม่เป็นพ่อหรือว่าเป็นเพื่อนกันหรือเป็นอะไรสักอย่างอย่างนี้เขาแบบมีเขียนว่า politics ก็คือหมายถึงว่าเกี่ยวข้องกันทางการเมืองหรือเทนนิสคือสองคนนี้เล่นเทนนิสด้วยกันอะไรเงี้ย So you'll probably wonder, why do we care? เขาก็เราอาจจะกำลังคำถามว่าทำไมเราต้องสนใจเรื่องพวกนี้ด้วย So one application would be if you want to do a campaign and you want to target, let's say you say, okay, we want to target all the neighbors of Jane. ยกตัวอย่างนะคะเช่นถ้าเราต้องการที่จะสร้างแคมเปญในการขายแล้วเราต้องการที่จะเจาะกลุ่มเป้าหมายสำหรับแคมเปญนั้นเช่นบอกว่าต้องการเจาะกลุ่มทุกคนที่เป็นเพื่อนบ้านของเจน So the system will give you a list of all the neighbors of Jane. ในระบบก็จะ list ทุกชื่อทุก contact ที่เป็นเพื่อนบ้านของเจน Okay, so I'll just hit escape to get out of this window. ถ้าจะปิดวินโดว์ก็สามารถกด escape ได้นะคะ So แทนที่จะแบบกดปิดอ่ะ yeah, so either you hit OK or escape to go back. Any questions about social relations? ใน contact person ใช่ไหมคะ Can one company have more than one contact person Yes, ได้ค่ะ you can have as many as you want. มีเท่าไหร่ก็ได้คือเมื่อกี้ตอนแรกเพื่อนจะลืมแปลมีอันนึงคือเขาพูดว่าวิธีการสร้าง company กับ contact person นะคะคือมันทำได้ทั้งสองทางคือเริ่มจาก company แล้วก็มาเพิ่ม contact person หรือสร้าง contact person ก่อนแล้วค่อยมาตั้งว่าคนเนี้ยเป็น contact person ของบริษัทก็ได้ Okay, so the next tab, what we call the profile questionnaire. ถัดออกมาคือ profile questionnaire. So in the system, we can create classifications for the contacts so that you can analyze them. So for example, for NAV books, you want to analyze, let me just bring up. เขาบอกว่าถ้าเราต้องการที่จะเหมือนกับวิเคราะห์ข้อมูลของ contact. Okay, so I think some of you may have been in the dimensions session with Brad.
บางคนอาจจะเข้า yeah like a few but very few from here Very few. Okay, so for sales analysis, we use dimensions, but for other types of data analysis, we can use the profile questionnaire. คือในระบบของ KNK อะค่ะถ้าเราต้องการที่จะวิเคราะห์ยอดขายนะคะเราจะใช้สิ่งที่เรียกว่า dimension นะคะซึ่งบางคนก็ได้เข้าเซสชันที่พูดถึงเรื่อง dimension แต่ถ้าเราต้องการที่จะวิเคราะห์ข้อมูลอื่นๆที่ไม่ใช่ยอดขายเราจะใช้สิ่งที่เรียกว่า profile questionnaire So NAV Books will create a questionnaire, and it will look something like this. คือเราจะต้องสร้าง questionnaire ซึ่งจะดูเป็นหน้าตาจะประมาณนี้ So for example, what is the business type? เช่นว่าคำถามคือบริษัทเนี้ยคือ business type อะไร What is the sub-business type? มี sub business เป็นหมวดรองอะไร And what is the school type? แล้วก็เป็นโรงเรียนประเภทไหน This is the metadata. No, it's different still. So, Okay, it's okay. I'll yeah. So the profile questionnaire, we can use this again to not just analyze, but also create campaigns and lists. ซึ่ง profile questionnaire เนี้ยค่ะคือนอกจากจะมาวิเคราะห์แล้วก็คือสามารถที่จะเอาข้อมูลมาสร้างใช้ข้อมูลเนี้ยในแคมเปญได้ Yeah, so for NANMI, we will have, for example, school type, sub-school type, denomination, chain group, คือเราจะวิเคราะห์แบบกลุ่มบริษัทกลุ่มร้านหนังสือเชนประเภทโรงเรียนประเภทธุรกิจ yeah, number of students, grade, courses. จำนวนนักเรียนหรือพวกคอร์สที่โรงเรียนสอน So you will be configuring or setting up all these questionnaire. So the questionnaire will be big. Excuse me, in regards to questionnaire, are we talking about populating the dimension master file? Like, I mean, populating the master data for customers according to the dimensions that we chose yesterday. So dimensions and the profile, they're different. Okay. So dimensions is used mainly for sales analysis. Right. And this is used for campaigning. This is used for more data analysis campaigns. I see. So like, if we already have that information, then we don't need to create questionnaires, right? You still do. Yeah. So there's no overlap. So the contacts don't have dimensions because dimensions are only on the customer. I see. Yeah. So who do we send these questionnaires to? So when you're creating the contact, then you will check the answers. Okay, so it's more like a checklist, not actually printing out the questionnaire, send it to the contact, let them tick. Actually, you can do both actually. So you can print out, if you have a new contact or customer, then you can say, okay, fill this out, and then they will check the answers for them. But you don't have to do that. It's more really for the staff. When they're creating the contact, they can check so that you can analyze later. So like for us as the company, whatever we want, whichever profile we want the contact to have, Mhm. the management team will decide, Yes, create a questionnaire, so when the users actually input data of new contact, they have to make sure they fill everything. exactly. And the profile can be different for different types of contacts, right? Exactly. So you can have different questions for persons, and then you can also have different questions for companies. So the distinction are only towards company and person, just the two types, right? Yeah, actually, I can show you quickly โอเคเดี๋ยวแปลให้ห the นึ่ง setup. คือเขาใช้คำว่า questionnaire ค่ะซึ่งพอเราพูด questionnaire เราจะคิดถึงว่าเราต้องเอาแบบสอบถามให้ลูกค้าคนกรอกแต่ว่าในกรณีเนี้ยคือเราไม่ได้ส่งให้ใครกรอกคือคนที่สร้าง contact เนี้ยต้องเป็นคนกรอกเอง
อย่างที่สมมุติว่าถ้าเราซึ่งเราจะออกแบบคำถามมาแล้วแต่เราหรือคนบริษัทเราออก เดี๋ แบ ยว บคำ เดี๋ยว ถาม ขอดูก่อนเดี๋ยวจะแสดงแบบเข้าบริบท Next you can continue. Okay. Do you want me to show how to create the questionnaire quickly? No, just like I we're just want confused to at how we understand the use it. context so we can make the appropriate translation. Sure. So like the profiles, there are, for example, we have company, person, and contact person. So there are only 3 types of profiles available, right? Yeah, so you can say there are 3 types, but you can sort of generalize. So companies or people. So people will be contact persons and person type of contact. Right. So I mean, like for a person who's a teacher and for a person who's a translator, they would still have the same profile. Yes. Okay. Yeah. คืออย่างนี้ค่ะเนื่องจากว่าใน contract มันมี3ประเภทใช่ป่ะ company contact person แล้วก็ person ป่ะก็คือว่าเวลาเรากรอกฐานข้อมูล contact พวกเนี้ยเราก็ต้องการกรอกละเอียดเท่าที่เราต้องการเก็บข้อมูลถูกป่ะก็คือกรอกให้ครบฟิลประเด็นก็คือว่าเดี๋ยวเราต้องมาตัดสินใจร่วมกันว่าในฟิลของ company กับในฟิลของ contact person และ person ที่เป็นมนุษย์เราอยากจะเก็บข้อมูลอะไรบ้างซึ่งข้อมูลพวกนี้จะไม่เหมือนกับ dimension ของ customer ที่เรามีอันนี้เรียกว่า profile นั่นหมายถึงว่าเวลาพี่นุชที่ดูแลงานในแบบนี้ค่ะหรือที่ดีที่ต้องประสานงานกับคุณครูในโรงเรียนต่างๆหรือว่าที่ไม่ได้ต้องประสานงานกับเจ้าของร้านหนังสืออิสระถ้าเขาเป็นมนุษย์ก็คือเป็นคนถูกปะเราต้องมาเตรียมด้วยกันว่าในโปรไฟล์ที่จะให้กรอกจะให้มีหัวข้ออะไรบ้างเพราะว่าในแต่ละโปรไฟล์เช่นว่าถ้าเป็นมนุษย์มันก็มีแค่โปรไฟล์เดียวเขาไม่ได้แตกให้ว่าเป็นโปรไฟล์ของครูโปรไฟล์ของเจ้าของร้านหนังสืออะไรอย่างเงี้ยค่ะดีไหมคะเพราะฉะนั้นเวลาเขาเขียนคำว่า question เวลาเขาพูดคำว่า questionnaire เนี่ยเขาหมายถึงว่ากำหนดหัวข้อว่าจะกรอกอะไรบ้างซึ่งแน่นอนถ้าเป็น contact ใหม่เราอาจจะออกแบบฟอร์มเพื่อให้เขาช่วยกรอกให้แต่ถ้าเป็นลูกค้าเก่าเราก็ต้องมาสร้างฐานข้อมูลที่เติมเต็มข้อมูลตามหัวข้อที่เราต้องการเพื่อบุกครั้งเดียว Thank you. Okay, so as Kim said, I think, we can have many profiles. So here, when you click on this page, you can switch which one you want you're answering. So for example, you say, so for example, this is for the first question, the first set of questions you answer, to identify the business type. And then after you check that, see if it's omni-channel, then there might be a different profile questionnaire that you click, and then it'll show you more questions about that. Rina, let me reconfirm if I understand correctly. Okay. So even if the contact is a company, depending on what type of companies they are, for example, bookstore or school, we could have different profile questions. Like a different set, Different yes. set. Yes. โอเคทุกคนถ้างั้นที่ขอถอนคำพูดนะคะ Copy ก็ answer คือ that ว่า you สมม press ติว่า before ถ้า and เป็น you type คน omni, you และ click ถ้าคน omni, เป็น it's คน still ประเภท stored ค on รู there. กับ Even คน though ประเภทเจ้าของร้านหนังสือเราสามารถมีหัวข้อคนละเซตได้ มันจะได้ไม่ต้องกรอกสิ่งที่ไม่จำเป็น เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนที่พวกเรามากำหนดว่าในหัวข้อมนุษย์ต้องมีกี่เซตนึกออกปะเราต้องมากำหนดด้วยกัน หรือว่าพอพูดคำว่า company ที่พี่อุ๋ยถามว่าโรงเรียนก็ถือว่าเป็น company หรือเปล่าก็คือเวลาพูดถึง company เราก็ต้องมาจำแนกว่าเรามี company กี่เซตเช่นโรงเรียนก็คงมี profile questionnaire หรือหัวข้อที่แตกต่างจากร้านหนังสือเป็นต้น แต่ว่าอย่างที่เมื่อกี้เขามีเลือก drop down ว่าเราจะใช้ questionnaire set ไหนใช่ไหมคะ คือตอนแรกที่พอเปิดมาแล้วมันถามว่า business type อะไรแล้วเขาติ๊กคำว่า omni อะค่ะ เห็นใช่ปะพอเขาติ๊ก omni ปุ๊บแล้วพอเขาไปเลือกอีกเซตหนึ่งอะ
ตรงที่เราติ๊ก omni ไปแล้วอ่ะก็คือถือว่าถูกเซฟไว้แล้วนะคะนึกออกไหมคือหมายถึงว่า1 company มันก็สามารถตอบ questionnaire 2 เซตได้งงปะงง So, for example, on the first questionnaire, you say omni-channel, แล้วอันนี้คือ questionnaire อันแรกนะคะเราจะติ๊กว่า omni and then the second questionnaire you have to do แล้ว is ก็ questionnaire ที่2ที่ต้องกรอกก็คืออันนี้ so then you say the Asia Books has over 1,000 employees, so you check that. ซึ่งเราก็จะติ๊กว่าบริษัทเอเชียบุ๊กมีพนักงานกี่คนเราติ๊กตรงช่องที่ 1,000 มากกว่า 1,000 คน And then you can have other, you can have other questionnaires that you fill out. แล้วเราก็จะมากรอก questionnaire ที่ But all the answers you will see all in the fast tab here. 3และคำตอบทุกอันที่เมื่อกี้เราตอบอะค่ะมันจะมาอยู่ที่ fast tab profile questionnaire Yeah, so even though you switch the questionnaire, all the answers you will see here. นั่นถึงแม้ว่าคือเราสมมติเมื่อกี้เราตอบ3 questionnaire อะค่ะมันก็จะมาอยู่ตรงนี้ทั้งหมด Make sense? เข้าใจไหมคะ I think it makes sense when I think we're now just thinking about how we go about Yes. Yeah, exactly. How do you configure? What's the best way? So in your use cases, you will have these steps. Like for example, first fill out this profile questionnaire, and then if it's this omni type, then fill out this other questionnaire. So that's what you would be detailing in your use cases. So I mean like to set up like that the first questionnaire would look like how you showed it to us, Mm-hmm. we will have to decide, right? You decide. Yeah. Will you facilitate this No. process? Just kidding. Yes, of Are we course. doing it today or? No, we don't have time to actually do it today. Yeah, because there's a few things because I think it's important for them while I'm here to be able to create a contact. We can practice, and then the team can just go away and create as a homework the profile questionnaire. คือวันนี้อาจจะไม่ได้มีเวลาที่จะทำแค่เวิร์กช็อปว่าเราควรจะสร้าง questionnaire อย่างไรนะคะเพราะว่าที่สำคัญวันนี้คือการสร้าง contact ทั้งหมดก่อนแต่ว่าเดี๋ยวอาจต้องแบบมีอีกเซสชันหนึ่งว่าเพิ่มคุยว่าเราควรจะสร้างอย่างไร If we have time, Kim, maybe we already started it in the questionnaire that we were working on during the workshop. If we have time, we could, maybe do it. But I think we will run out of time for that. Okay, any more questions on the profile questionnaire? ค่ะพี่หนง questionnaire เราที่เราเห็นมันเป็น option ติ๊กแต่มันสามารถที่เปิด open ให้กรอกอย่างนี้ได้ So, can the questionnaire be answered by typing something or only check boxes? It is only checkboxes. ได้แค่ตอบได้แค่แบบติ๊ก But you can have multiple answers. So for example, hobbies could be a question, or interests, subjects of interest. And you say, okay, science, math, English, history, so multiple answers. ซึ่งสมมติว่าถ้าเราตั้งคำถามว่าcontact เนี้ยมี hobby หรือว่ามีความสนใจทางด้านไหนอะค่ะเราก็ต้องเตรียม answer คือคำตอบไว้หลายๆอันแล้วก็เราก็สามารถติ๊กหลายๆอันได้ติ๊กว่าคนเนี้ยก็สนใจทางด้านวิทยาศาสตร์และสนใจทางด้านเลขด้วยก็ติ๊ก2 อันได้ค่ะพี่นี่ คือตอนนี้เรามีฐานข้อมูลลูกค้าเป็นเปิดๆเนี่ยก็มาทำ สำหรับคนที่ลูกค้าที่มี contact ที่มีอยู่แล้วถูกไหมคะ Okay so the question is for the our already existing contact do we have to manually fill in this questionnaire when we do the data migration I think we discussed that we will try to convert, do that data migration for the existing contacts. Because when we talked about it in our workshop, but we don't have the information I mean we don't have the questionnaire in the
thought you guys said you could get it from other sources. I don't know. I think you said you have it, but it's all Maybe over for the some place. answer Yeah. คือเขาสำหรับรูป contact ที่มีอยู่ณปัจจุบันนะคะคือเหมือนกับว่าเราอาจต้องหาวิธีว่าเราต้องแบบคล้ายๆ convert จากฐานข้อมูลปัจจุบันนะว่ามันเป็นรูปร่างแบบนี้เราจะต้อง convert ยังไงให้มันเข้าไปในระบบไหนซึ่งมันก็จะขึ้นอยู่กับว่าเราจะถามคำถามอะไรใน questionnaire นี้ด้วยเพราะเราต้องไปหาข้อมูลนั้นน่ะสมมติถ้าเราจะใส่มีคำถามว่าเขามีความสนใจทางด้านไหนอะค่ะเราก็ต้องไปดูในฐานข้อมูลของลูกค้าเราว่ามีไหมที่จะเก็บฐานข้อมูลเนี้ยว่าลูกค้าสนใจทางด้านไหนใช่แต่มันขึ้นมันขึ้นอยู่กับเราต้องมาจับยังไงให้มันปุ๊บใส่เข้าไปได้คือสิ่งที่ยาก Arian's like, I think that's the hard part พี่โดนพี่แบงค์กับพี่อุ๋ยตอนที่ทำของฝ่ายโรงเรียนอ่ะมันจะมีพวกครูที่มาอบรมแล้วเคยกรอกแบบสอบถามว่าสนใจนวัตกรรมอะไรคิดไม่แน่ใจว่ามันลุกเข้าไปได้เปล่านะคะที่เดี๋ยวฝากอีกมาให้มาวันนี้ อันนี้ผมมันข้อมูลของเราที่เก็บมันค่อนข้างมันหลายและแตกต่างกันนะเดี๋ยวอาจจะแบบถ้าเราทำชาร์ตตัวไว้ก็ตามหรือทำให้มันเป็น Rita, ตัวอย่าง I asked my education team to start thinking about as well. After each event that we do for marketing, we ask the teachers to take which type of solutions of our products they're interested in. yes, And start thinking whether we can use this here. yeah, that would be perfect for here. แต่จากออปชั่นเนี่ยจะเห็นว่าสิ่งที่เราถ้าอนาคตอ่ะถ้าเราต้องการข้อมูลอยากรู้ว่าโปรไฟล์ของลูกค้าอย่างเงี้ยต้องการเพิ่มช่องนี้ให้ติ๊กอย่างเงี้ยมันสามารถทำได้เลยอนาคตไม่มีปัญหาเลยซึ่งปัจจุบันของเรามันถ้าจะเพิ่มอันนี้ไม่ได้ครับทำไม่ได้เพราะดีไซน์ระบบไม่รองรับอย่างเงี้ยครับสามารถทำได้ มีคำถามอะไรเพิ่มเติมไหมคะค่ะพี่เอก ตัวข้อสอบถามนี้คือในมุมของจัดซื้อนะคะเรามีการสั่งซื้อทั้ง3บริษัทก็คือแอสเซทบูอินโนแต่เวลาการสร้างคอมพานีค่ะวินเดอร์เนี่ยเราจะต้องสร้างครั้งเดียวแล้วลิงก์3บริษัทที่ต้องสร้าง3ครั้ง because we have 3 companies NAV Innovation NAV Asset and to create like can we use the contact across all company or do we have to copy or do we have to manually create again So, but you don't, the customers are shared, right? customers are shared and vendors are shared Okay, but the contacts, is it possible to share all the contacts yeah. because like vendor like one vendor would supply to all 3 companies like Right. that So do you use like separate letterhead, like for the invoices and documents? yes You do. Oh, so this is new. really Yeah. So 3 companies. yes Okay, very good. So which ones are there? Innovation. NAV and then NAV Innovation and then NAV Asset so books innovation asset And are the products shared or are they different? different Okay, like so if for example if innovation wants to sell books they have to buy from NAV first so it's intercompany process like buying within the company so you do intercompany as well. yes. So if you're sharing, are you okay to share the content? yes Okay, so we can just have one set, customers, contacts, can vendors. you talk into the Oh, I'm sorry. Okay, so for the 3 NANMI companies, you can share the contacts, customers, vendors. And then for the books themselves, then they will be different imprints, right? books only in NAV books Okay, but the other products,
you can distinguish by company. Can you So, repeat your question, yes. please? So, NANMI Innovation and NANMI Asset, do they produce products? They Like the give is trading. For Nan's innovation, some of the products is trading, so we buy from foreign companies, import to sell. Okay. So in your discussion with with Martin, did you talk about handling those, how do you handle those products as projects and then distinguishing it like by imprint, for example? what do you mean by imprint? So regarding the toys, Mhm. Brad told us to use the purchasing module Okay. so that when we purchase the toys from a German company, Mhm. the PO that they issue can be transferred into cost of goods. Okay. That's the only discussion that we have had actually. Okay. So when you're doing analysis, do you need to know that this is NANMI Innovation product? Only in the company's P&L, but not in the management. Okay, so you do need it for financial analysis then? Yes. Okay. So you need to have dimensions for that? You mean like we would input the companies into the dimension or? Yeah, so I'll discuss it with Brad and Martin, but potentially, usually when we have different companies and you distinguish from at the product level, then we would use the imprint. So we say, this is a NANMI Innovation product, this is a NANMI Books product. Okay, so you would leverage the imprint field. Yeah. To put in the company's. Yeah, and then because you also produce different document layouts, so if somebody orders, what would be an example of an innovation product? Like a Camp like a toy, toys or camp. like Okay, a science toy. okay, so you would use the editorial and production process to produce the toy, would you? It's No, it's we more buy. like importing, like buying and Oh, selling. okay. So we think we will use purchasing. But we Okay, have not learned it yet. okay, so you can still use the imprint, and then have the imprint as NANMI Innovation. And then we can use that to produce a different logo for the invoice when somebody buys. So does that mean that in the beginning we were told that if we want to sell Nanu's innovation products, we have to log out and log in the company Nanu Innovation. So there's different approaches. But if we can do it in the imprint way and accounting works, that would be great for us actually. Okay, so I'll discuss with Brad and Martin, and then maybe we can all discuss too and see what the best approach is. คือเรื่องเนี้ยเป็นเรื่องการซื้อขายระหว่างบริษัทที่เดี๋ยวอาจจะต้อง involve ทาง Exis ด้วย ก็คือว่าข้อมูลเดิมที่เราได้รับอะก็คือเวลาที่เราต้องการสั่งซื้ออะไรจากอีกบริษัท หรือเวลาเราต้องการเปิดบินขายอะไรจากอีกบริษัทเนี่ยสมมติถ้าเราอยู่หน้าจอนามิบุ๊กเราต้องล็อกเอาท์แล้วก็ล็อกอินไปในนามิอินโนเวชั่นถูกปะเพื่อที่ว่าเวลาเปิดบินหรือว่าออกเอกสารน่ะจะได้แยกบริษัทแต่คุณวีน่าบอกว่าความจริงแล้วมันอาจจะมีอีกออปชั่นหนึ่งคือใน KK อ่ะมันมีหัวข้อหนึ่งฟิลหนึ่งที่เรียกว่า imprint เขาอาจจะใช้ช่องเนี้ยให้เราติ๊กว่าธุรกรรมเนี้ยทำในนามนามิบุ๊กอินโนเวชั่นหรือนามิบุ๊กแอสเซทแล้วเขาอาจจะเป็นคอนฟิกเพื่อที่ว่าถ้าบอกว่าในนามนามิบุ๊กอินโนเวชั่นให้ปริ้นด้วยหัวโลโก้นี้อะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเขาขอไปคุยพร้อมกับมาตินกับแบรนด์ก่อนว่ามันได้ไหมเพราะว่าถ้าเกิดว่ามันได้แล้วมันไม่เอฟเฟกต์ทางด้านบัญชีการเงินนะเราก็โอเคอ๋อแต่ว่าสต็อกมันคือคนละบริษัทกันเดี๋ยวคิมจะขอเน้นย้ำกับเขาว่าตอนที่เช็คให้เช็คว่ามันมีอิมแพคอะไรกับบัญชีกับสต็อกด้วยหรือเปล่ากับการซื้อ Rina, so the team thanks you if you would discuss
and please also help us look if it will have an impact on our inventory and finance because the inventory is in different Locations. companies. Oh, It's in okay. the same location, but there are inventory in different companies' balance sheet. Okay, so you do have different balance sheets, different, okay, Yes. so I think that's better to be kept in separate companies. Yeah, for if the financials are separately reported, then it's better to keep them separate. Okay, yes. So if we're in the NAV Books Innovation company, and we look in the item list, will the items from NAV Books show as well, or only the items of NAV Books Innovation? Do you need it to show? Because you cross order. Do you? We do Yes. also cross order. Okay, so I think it'll be, we'll just show it in the two different companies, but the data is always separate per company. So we'll have to replicate the data if this is the approach that we adopt. เดี๋ยวพี่หนุ่มจะมีคำถามต่อแต่เดี๋ยวขอแปลที่เขาพูดเมื่อกี้นิดนึงคือเมื่อกี้เจนถามเขาว่าโอเคสมมติว่าเราต้องล็อกอินล็อกเอาท์เป็นคนละบริษัทแต่สมมติว่าถ้าเราอยู่ในหน้าจอ NAV Book Innovation แต่เราต้องการให้ Innovation ขายหนังสือ NAV Book ด้วยอะไอเทมที่เราสร้างใน NAV Book อะมันจะมาโผล่เปล่าเขาบอกมันแล้วแต่เราถ้าเราอยากให้โผล่อะตอนที่เซตอัพข้อมูลครั้งแรกอะเขาก็จะเซ็น Be ให้ sure แบบ that it'll be replicated, like it's, because you have to log into the company, so it's เว separate. ลาเราเข้าที่ไหน But you'll be able to see. ต้องตั้งคอนแทคตั้งคอนเนอร์ไปตั้งเป็น3 บริษัทซึ่งเขาไปตั้ง3 บริษัทรหัสภาษีที่เหมือนกัน มันเป็นเหมือนกัน ก็เลยทำให้ต้องทำแบบยาก ถ้าในที่จะเรียนยาวนิดนึงกับวิธี แค่ไม่อยาก ที่อยากให้รหัสเดียวกันด้วยว่า รหัสเดียวกันคีย์ที่บริษัทไปที่3 บริษัท Will the information be updated in NAV Books Innovation? Technically, you can't because it's in another database, or in another company, but we can discuss the best If approach. there's a way to do it. Yeah. Pino has another question. Is that like our current problem right now, because we also use different companies, when we create a customer code in one Yeah. and another, that it's different number of the customer code, which is a problem for us right now when we do data mapping, for example. Yeah. I'm not sure. I don't know how we can synchronize it. So we can talk about it with. So, did you already discuss this with Brad? No. Not yet. Okay. โอเคเขาบอกว่าเขาเข้าใจประเด็นของพี่โหน่งว่าอยากให้รหัสลูกค้าหรือรหัสไอเทมของ3 บริษัทเป็นเลขเดียวกัน ตอนนี้เขายังคิดไม่ออกแต่เดี๋ยวเขาจะจดไว้เพื่อไปปรึกษากับทางทีมเขาอีกทีนะคะเดี๋ยวเราช่วยจดของเราด้วย โอเคคือขอตอบคำถามพี่เอนะคะ Okay, I haven't answered her question yet. Okay. คือโอเคขอทวนคำถามพี่เอคือว่าถ้าเกิดว่าเราต้องเปิดเวนเดอร์ในทั้ง3 บริษัทเราสามารถใช้ชื่อเวนเดอร์เดียวกันได้ไหมหรือต้องมาสร้างทีละอันนะคะก็คือว่าข้อมูล contact จริงๆข้อมูล contact customer vendor พวกเนี้ยค่ะและรวมถึงไอเทมคือสิ่งที่เราจะมาขายใช่ไหมคะทุกอย่างสามารถ copy เขาต้องใช้คำว่า copy นะให้มันเหมือนกันทั้ง3 บริษัทได้คือหมายถึงว่าเอาข้อมูลจาก book มา copy มาใส่ inno มาใส่ asset ได้เอาข้อมูลของ inno มา copy ใส่ book หรือ asset ก็ได้แต่ว่ามันจะเป็นการแค่ copy เท่านั้นหมายถึงว่าถ้าตอนแรกเราสร้าง contact เนี้ยคือหมายถึงว่าสมมติทั้ง3 บริษัทมีข้อมูลเหมือนกันแต่ว่ามีคนไปแก้ฐานข้อมูลของ Asia Book ใน Book มันจะไม่ได้ถูกอัปเดตใน Inno กับไม่อัปเดตใน Asset นึกออกปะมันก็เลยกลับมาประเด็นเดิมที่เมื่อกี้คุณคิมพูดว่าเขายังไม่ได้มีคำตอบให้เดี๋ยวเขาต้องไปหาคำตอบว่าทำยังไงให้มันออโต้อัปเดตได้หรือไม่ค่ะโอเคมีคำถามอีกไหมคะที่ลูกค้าที่เหมือนกันมันสามารถเซฟได้สมมติว่าโรงเรียนบ้านไร่อยู่ที่จังหวัดโคราชก็มีอยู่ที่ภาคเหนือก็มีอย่างเงี้ย แล้วชื่อมันเหมือนกันเป๊ะเลยใช่ปะโอเค
If the name of the contact is exactly the same, like we have some schools, they have exactly the same name, but one is in this province, another one is in another province. Can it be saved? Yeah, you can definitely put it in. So in the system, when you check, the system could check for duplicates, but it can distinguish that, based on this other data, it's not really a duplicate. So if the phone number is different or the email is different, so there's different conditions that it can check. คือถ้าชื่อเหมือนกันเป๊ะอะค่ะก็สามารถเซฟได้ถ้าเกิดว่าข้อมูลรายละเอียดข้างในที่นอกจากชื่อมันมีอะไรที่ไม่เหมือนกันเช่นคนละจังหวัดที่อยู่ไม่เหมือนกันเบอร์โทรศัพท์ไม่เหมือนกันก็จะสามารถเซฟได้แต่เวลาเราไฟล์หาก็จะขึ้นชื่อที่ทั้งหมดใช่ไหมคะ and then when we search the contact by this name so all this name will come up Yeah, if you use the name, it will come up. ถ้าเรา search ตามชื่อมันก็จะขึ้นเหมือนกับการกรองเมื่อกี้ค่ะ So maybe you can use the city or the province. ก็อาจจะกรองด้วยจังหวัดหรืออะไรเพราะอย่างที่เราเรียนตอนแรกคือที่ exist สอนคือเราสามารถกรองด้วย2ตัวได้ค่ะกรองด้วยชื่อและกรองด้วยจังหวัดพร้อมกันได้ค่ะพี่ทิพย์ ปัจจุบันนี้คือเราเจอปัญหาคือเชนนะที่ดีเขาก็จะเป็นทางค้าหนึ่งเชนก็จะเป็นทางค้าหนึ่งแต่ชื่อเดียวกันแล้วก็ที่อยู่ที่เดียวกันแต่การขายเราขายไม่เหมือนกันนะคะเราต้องตั้งราคาสองที่ไหม So like with one company, we do business with them with two different teams, like the chain bookstores team and the book fair team, Okay. which is channel type. Okay. It is still the same contact, right? But when we do sales analysis, we can differentiate. Okay, so there is, let's see, in the customer card, let's just have a look. This is not the contact anymore, so this is the customer. นี่เข้ามาดูการ์ดของ customer แล้วนะคะ But more than one team can deal with the same contact, right? Yes. So, With the same company contact, yes. yeah, So for example, like there's a customer name called B2S. It's a chain bookstore. It is taken care by the chain team where we send books to sell in their different branches. okay, But also B2S, they also go around to different locations to organize book fairs. Okay. So when they do book fairs, it is taken care by the book fair team. okay. It's two different teams within the company who wants to have different KPIs. Okay. Yeah. So, is it the sales, like the orders that you wanna analyze that say this order came from this team? Is that the question, or this order came from the book fair team? At the moment, we want to be able to analyze that the sales that come from this team or this team. Because with the current ERP system, she has to set it into B2S1, B2S2. Okay, so we can do that via dimensions. And have you talked about which dimensions will be global in the company? We talked about dimension, but nothing about global or not global. So we don't know what it means. Okay, I'll defer to Brad on that discussion, but we have ways to capture that. Okay. Yeah, คือ so พี่พันทิพย์ค่ะอันนี้คิดยกตัวอย่างของ B2S อะไรอย่างเงี้ยนะคือเขาบอกว่าในกรณีนี้มันมีวิธีการที่จะแยกดูยอดขายและผลงานได้ว่าอันนี้เป็นยอดขายจากร้านสาขาก็คือผลงานของเชนหรือว่าในส่วนของบุ๊กแฟร์นะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยอาจจะต้องเซต channel type หรือช่องทางการขายให้เป็น dimension ของ customer
ราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องช่วยรีเช็คว่าใน dimension ของ customer มีเป็น channel type ด้วยหรือเปล่าแต่ว่าสิ่งที่เราต้องการวิเคราะห์คือเรื่องยอดขายอย่างเดียวใช่ปะหรือมีเรื่องอื่นด้วย เพราะว่าถ้าใช้รหัสลูกค้าเดียวกันการตรวจสอบความเชื่อ Apart from sales analysis, Mhm. we also want to differentiate when we do the consignment reconciliation. Does will that work as well? Okay, so you'll have an account for the chain team, like the customer account, and the orders there will have a certain type. And if it's a consignment order, then it'll have a different type. I see. So, Kun Pimpa, I think we have to stick with them because they are customizing the program for the Yeah. consignment. So, We already talked with Jitpenu, we already came up with the process. right. Yeah. So, are you saying that we could have this as just one customer code? Even Yes, though we want to analyze sales and do กระทบยอด like consignment reconciliation yes, in two teams. yeah. Okay. So there'll be a customer account, but each consignment customer has their own warehouse. And that's how we will know which consignment Okay. account they're attached to. And both of them, they also use consignment. It's okay, right? It's okay, yeah, because it's still the same customer. ได้แต่ยังไงเดี๋ยวฝากทางคุณพิมพาช่วยเช็คอีกทีตอนลงรายละเอียดว่าเป็นใช้เป็นแค่รหัสลูกค้าเดียวแล้วก็สามารถวิเคราะห์ยอดขายและกระทบยอดแยกได้ Thank you so much. Okay, thank you. Okay. Any other questions, or can we proceed with the rest of the contact card? มีคำถามอีกไหมคะ เมื่อกี้เหมือนพี่โอจะถามอะไรบ้าง Okay, time to be break. But actually, up to you whenever you feel like it's a good time. Okay. I lost the system. Sorry. พี่หนุ่มเมื่อกี้เขาบอกว่าคือมันจะกระทบยอดได้ก็คือเช็คว่าแต่ละคอนไซน์มันมีโลเคชั่นคอนไซน์มันแยกอยู่แล้ว แต่ว่าบุ๊กแฟร์ก็ต้องมี location มีคอนไซน์สอง location นั้นคือเป็นลูกค้าเดียวกันแต่ละฝั่งที่แค่เซล โล ล์ เค ทีม ชั่น เซลล์ทีม ก็คือหมายถึง แค่เซลล์ทีมคนก็มีที่น้อยกว่าเรา นั่นคือบุ๊กแฟร์ต้องมีบุ๊กแฟร์คอนไซน์ Okay, so let's review the rest of the contact card. So here we have what we call an interaction log. ตรงแถบข้างล่างนะคะก็เป็นinteraction log คือหมายถึงว่ามันมี interaction คือการปฏิสัมพันธ์อะว่ามีการปฏิสัมพันธ์อะไรบ้าง So when you're talking to a customer or having a meeting or emailing the customer or maybe sending them a file, you can create an interaction on their contact record. เช่นเรามีการส่งอะไรไปให้ลูกค้าหรือว่าเรามีการติดต่อทางอีเมลมีการโทรคุยกับลูกค้าก็คือเราสามารถมาสร้างใส่ข้อมูลในนี้ได้ So in the system, we will have what we call templates for interaction. So NAV Books will create a list of all the interaction templates. So this can be a homework or an assignment for configuration. ค่ะคือเราจะต้องมีการสร้างเซตอัพในระบบ สร้างอันที่เรียกว่า interaction template คือหมายถึงว่าเรามีการติดต่อกับลูกค้าผ่านอะไรบ้างนะคะยกตัวอย่างก็คือตามนี้ Yeah, so for example, you email the customer. เช่นเราอีเมลคุยกับลูกค้า So you can choose email there, and then you can type in whatever the subject is for that email here. And then you can also have longer comments here. ซึ่งเราก็จะเขียนได้ว่ารายละเอียด description คือเราอีเมลเรื่องอะไร แล้วก็ยังสามารถใส่คอมเมนต์ที่ตรงปุ่มด้านซ้ายข้างบนนะคะรายละเอียดได้มากขึ้น So in the interaction template, you also have the ability to create letters. So you can do mail merging.
and send out mail merge letters from the system. ก็คือว่าเราสามารถสร้างเหมือนกับเราสามารถสร้างอีเมลในไม่ใช่สร้างอีเมลเราสามารถพิมพ์อีเมลส่งอีเมลจากระบบได้แล้วก็สามารถทำเมลเมิร์จได้เวลาที่เราต้องส่งจดหมายหาลูกค้าหลายๆคนนะคะเช่นสมมติถ้าเราจะส่งจดหมายหากลุ่มเป้าหมายผู้รู้พัฒนาทั้งหมดด้วยฟอร์มจดหมายเดียวกันเราก็เตรียมเทมเพลตแล้วเราก็เลือกคอนแทคแล้วก็ให้มันส่งทีเดียวได้เลย ว่าเมลเมิร์จสมมติว่าจดหมายฟอร์มเดียวต่อตรงชื่อเรียนคุณมันก็จะเปลี่ยนให้ตามคอนแทคที่เราเลือก This would be very beneficial. That's good. Yeah. Do you have an email blasting software too? Right now we use Mailchimp. Oh, you use MailChimp. So maybe you can get the data from KK and then push it to just export it to MailChimp. Would that be an interface? No, you can just export the file and then import it to MailChimp. Or we change to another company contact email. But Oh, okay. but any software is fine. Yeah, because you can just export. ยังไงก็ได้ก็คือแค่แบบเลือกเรา export เข้าได้เลย So after we have export and send it by text email to update the interaction log, the interaction to update it, we have to do it one by one, or it could be in bulk also. It could be in bulk too, so you can just have a spreadsheet and then you can just upload it to the system. And that would be done. This is the standard. No, you would have to just create the spreadsheet yourself and then Arayan could upload it using a standard tool in the system. แต่ว่าถ้าเกิดว่าสมมติผมอิงส่งอีเมลไปหาพี่นุชกับผมอิงส่งอีเมลไปหาสมาชิกงานยูแฟมิลี่ค่ะที่เกิดเดือนมิถุนายน 5,000 รายชื่อ เราก็อยากที่จะฝากลงไปในระบบในประวัติศาสตร์ถูกป่ะว่าเราได้ส่งอีเมลไปแล้วในการที่จะไปอัปเดตในระบบเขาจะสอน standard tool กับฝ่าย IT ไว้ว่าเราต้องเตรียมข้อมูลเป็น Excel ยังไงเพื่อที่สามารถอัปโหลดกลับไปในโปรแกรมเพื่อให้มันบันทึกให้ทั้ง 5,000 รายชื่อเลยเราไม่ต้องมานั่งคิดทีละรายชื่อ So we'll discuss it more during our CRM training. Okay, the sorry CRM. Rina, question. Not sure if it's now or in CRM training. Can we use this to replace how our sales rep write their daily report? If they write it in here, can we extract the information they write yesterday into like a sales report? So by daily report, is it who did they visit? What is the opportunity? Is that what you mean? Yes, for sure. The CRM module has that. Thank you. เดี๋ยวเราจะเรียนเรื่อง CRM วันที่ 15 นะคะ Okay, so the system has two different types of interactions, the manual ones that you create and also automatic ones that the system will create. ในระบบจะมีการ interaction 2 แบบ อันแรกคือเป็นสิ่งที่เราต้องคีย์ข้อมูลเข้าไปว่าเราทำ interaction อะไรกับ contact นี้บ้าง แบบที่ 2 คือจะเป็นแบบที่มันจะออโต้ดึงมาจากระบบให้เลย So for example, as an example of a system generated interaction would be if you printed an invoice for a customer, then the system will automatically record that you did that. ยกตัวอย่างสิ่งที่ระบบมันจะสร้างให้อัตโนมัตินะคะ เช่นว่าถ้าเราเปิด Sales Invoice ให้ลูกค้า ระบบก็จะออโต้ใส่รายการนี้เข้าไปในหน้า Interaction Log. Okay, so I'll just cancel out of this. It says, do you want to finish this interaction later? I said no. That was just for demo. Okay, so here you can see the interaction log. What happened here is I attached a file to the contact. ตรงนี้ตรงล็อกเนี้ยค่ะเราก็จะเห็นแต่ละรายการว่าเรามี interaction อะไรกับ contact นี้บ้างส่วนบรรทัดเนี้ยคือคุณวีน่าเขาเหมือนกับแนบไฟล์ให้ contact นี้มันก็เลยขึ้นมาเป็น interaction log นี้ So during Rina, but in terms of the actual work, for example, I'm a salesperson for
I email the school sending them this quotation. Mhm. Once I'm done, I have to come into the software and inserting this quotation here again. No, you actually generate the code right in the system. I You create- email out. Yeah, And once and I email the quotation out, it will automatically be placed here. yes, yeah, it will record that. ก็ยกตัวอย่างนะคะสมมติเราเป็นเซลล์แล้วเราจะส่งใบเสนอราคาให้ลูกค้า เราสามารถสร้างใบเสนอราคาจากระบบได้เลย เพราะฉะนั้นคือพอเราสร้างใบเสนอราคาแล้วก็ส่งให้ลูกค้า ตรงเนี้ยมันก็จะมาอัตโนมัติขึ้น ตรงล็อกนี้ให้ว่าเราได้มีการส่งใบเสนอราคาให้ลูกค้าวันนี้ And that also includes any other media type. If we email the customer from K&K, it will be automatically put here, right? Yes. เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าพวกเราส่งอีเมลหาลูกค้าจากระบบ